Аамҭа ахҭысқәа сақәҵас иалагоит. Иацтәи амш ҳаназхьаԥшуа, иаҳбоит уаҵәтәи иаԥаагало есааира ишмаҷхо. Ашәарҭара анааигәахо, ахдырра ҿыхоит. Уи ауп ахеиқәырхаразы ицәымзахо. Сынтәа 80 шықәса ҵуеит иналукааша аполитикатәи ауаажәларратәи усзуҩ Нестор Аполлон-иԥа Лакоба дыршьижьҭеи. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа! Уаха дсасны даҳҭоуп аҵарауаҩ Валикәа Ԥачлиа. Валикәа Мџьеҭ-иԥа, бзиала шәаабеит. Бзиара шәымаз. Валикәа Ԥачлиа, аҭоурыхҭҵаара адыррақәа ркандидат, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аԥсуаҭҵааратә институт аусзуҩ нага, адунеи жәларбжьаратәи ахыхьчареи ашәарҭадареи ирызку академиа алахәыла, 50 инреиҳаны аҭҵаарадырратә усумҭақәа дравторуп. Ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Ишаҳдыруеиԥш, 19-тәи ашәышықәсаз аԥсуаа арыцҳара ду рхыргеит, амҳаџьырра ҳәа ҳзышьҭоу. 20-тәи ашәышықәса алагамҭазгьы ҳауаажәлар рҭагылазаашьа акыр иуадаҩын. Егьа ус акәзаргьы, ирылиаауан аҵеицәа, рҳәынҭқарра дырхынҳәырц азы, анаҩс рыжәлар ԥхьаҟа имҩақәырҵарц лашарак дырбарц азы игылоз аҵеицәа. Убарҭ рахьтә иҟоуп убасҟантәи аамҭа азыҳәаны аполитика усгьы иазааԥсоз. Убарҭ рыла ҳалагарц сҭахын. Убра зегьы иаарылукааратәы убри аамҭазы Ефрем Ешбеи Нестор Лакоби роуп. Егьырҭ, урҭ ирыдгылоз даара ирацәан, аха урҭ еиҳа иаарылукааратәы абас аԥсынразы, абас иқәԥоз реиҿкаара, ареволиуциаз даара аус ӷәӷәаӡаны иазыруеит. Ишьҷкәынцәаз, Лакоба иоума, Ешба иоума, егьырҭ роума, Аԥсны азы азықәԥара иаҿын. Ареволиуциа ҳәа изықәԥозгьы раԥхьа иргыланы дара рмилаҭ ахақәиҭразы акәын. Ҳмилаҭ амҳаџьырра иахҟьаны аҵан инеины иҟан. Абарҭ иҟарҵаз, нас уажәы иахьа изызкыло аӡә иоуп, убра саангылар сҭахуп, абри Нестор Аполлон-иԥа Лакоба. Абри диит иара Лыхны Гәдоуҭатәи аучасток. Ус акәын ишахьӡыз, уажәы араион ҳәа иаҳҳәоит, усҟан аучасток ахьӡын. 1893 шықәса рзы. Ари данықәҷыз инаркны дуаҩ ҵарын. Шәагалагьы уамак дыҟаӡамызт, аха аӡәы диҵахаӡомызт иакәзаалак. Иан Афон ҿыцтәи ауахәаматә школ дҭалҵеит. Убра аҵара иҵуан ҩышықәса. Нас иара Лыхнытәи ашкол далгеит, ус иахьӡын ҩ-класстәи ашкол ҳәа. Аха уи ҩ-класск акәӡамызт иҟаз, аҵара уа ԥыҭк еиҵыхны аҵара рҵуан, изхысҳәаауа, убрагьы абри дахьыҟазаалакгьы, ҷкәына хәҷы ҵрык иакәын. Абас еиԥш абри алкааны иазгәоуҭартә иҟоуп, нас иара, илеишәагьы цәгьан. Ну, ауаҩы иаразнакала далукааратәы, дубартәы абас иҟаз хәҷын. Иара иан иан Шьахәсна лахьӡын. Уигьы ԥҳәыс ҳаҭрак лакәын, ԥҳәыс ӷәӷәак, аԥсуаа ишырҳәоз, ԥҳәыс бааԥсык лакәын. Бааԥсы ҳанырҳәа, ари дыцәгьоуп ҳәа акәӡам ишырҳәо. Еиҿамск. Еиҿамск лакәын. Абас еиԥш Џьергениан. Лара абас иҟаз лыҷкәынгьы ашкол дҭалҵеит, Қарҭтәи ашкол дҭалҵеит. Қәҭешь агимназиа дҭааны, Қәҭешь, Қарҭ, раԥхьа училище, адуховное училище, адоуҳатә училище ҳәа аԥсышәала иҭалгозар, нас адоуҳатә семинариагьы уа иҵеит иара, далгеит Нестор. Нас асеминариахь, асеминариа еиҳа еиҳан, адоуҳатә семинариа, убри асеминариаҿ дышҭаз дҭырцеит. Убри асеминариа Убригьы ҳалацәажәап изыхҟьаз, избанзар уигьы аинтерес аҵоуп, уа иддырҵоз еиҳараӡакгьы абри адоуҳа аганахьала, ақьырсианрагьы закәу, аха иара уи дацәыхаран, еизныкымкәагьы рҵаҩцәагьы игәарҭахьан убри аҟынтәи. Убри аҟнытә иара ареволиуциа зкыз ашәҟәқәа дрыԥхьон, аинтерес, нас азҵаарақәа ҟаиҵон. Уи ирыдагьы аҷкәынцәа, убри асеминариа Сталингьы дызҭазоуп иара, ижәдыруазааит. Уи алагьы Сталин, нас иаҳҳәоит, Сталингьы иара пату иқәиҵон, иара Сталин дызҭазгьы Нестор дҭан. Аха Нестор дцаламгеит. Абас еиԥш, аха нас убрантә дықәҵны Баҭымҟа дцеит. Оп, нас иреволиуциатә усгьы ахы ахьакыз. Ахы ахьакыҵәҟьазгьы уброуп ареволиуциа. Баҭым дахьыҟаз, убра дангәарҭа, ари дызҿыз, ареволиуциа дызҿыз ангәарҭа, дықәырцеит. Баҭымтәи дықәырцеит. Данықәырца, нас Лыхны дааит. Аха Лыхныгьы уамак дзаанымгылаӡеит, уамашәа иубо дахьцоз ҳәа, Грозный дцеит, Чечня. Убриаҟара иааҳӡуеит. Уажәы ацарақәа мариоуп, аха усҟан ишыҟаз, аха убас дахьыҟаз, убрагьы џьара аҵарагьы иҽазикит. Уагьы ани дызҿыз ареволиуциа даҿын, реальное училище иҟан. Убри ашааҭгьы игеит иара. Иациҵеит, аи, Қарҭ дызлымгаз. Аиеи, ашьҭахь иҵегь иациҵар иҭахын иҵара Харьковтәи ауниверситет, уи Харьковский университет убасҟара апрестиж аман, абри Москватәи университет ашьҭахь убас еиԥш Харьковтәи убасҟан ирчҳауан. То есть убас еиԥш ишьуан иара убас анаӡара. Убра дцаны аиурист факультет дҭалт. Дҭалт, шықәсык аҟнагьы аҵара иҵеит, аха ауаҩы аҵара изҵуа ацхыраара иҭахуп, ихы зуныҟәиго, ихы зныҟәиго анимоу, аҭымҵра иаанимыжьыр ҟамлаӡеит. Дааит Аԥсныҟа, ари 1916 шықәса, 1917 шықәса, нас иҟалаз бдыруеит, афевраль револиуциа ҟалеит. Аизара ду Лыхны иҟарҵеит, абра ауаа дуқәа усҟан абас еиԥш иҵегьы ыҟан, аха абри комиссарс далархеит. Абри дыҷкәынӡаны комиссарс дахьыҟарҵаз уамашәа ибаратәы иҟоуп. Убриаҟара зегь рыла дыӷәӷәан, нас ихшыҩ ыҟан, дуаҩ ҵарын, дшәомызт. Абас еиԥш, абас убрантә уи аиҳабырагьы, ари комиссарс иҟарҵаз шьҭа аиҳабыра икит. Иара итәала, нас ареволиуциа изыҟаҵаны абри иаҿын, убри аамҭазы Кьаразгьы еиҿикааит. Аҿы, убарҭ аменьшевикцәа рҿагылараҿ даара аџьабаа ибеит иахьа ҳзыхцәажәо Нестор Аполлон-иԥа. Уи зегь нас инҭыршәшәааны ацәажәара уадаҩуп, дырраҭарак аҳәаақәа ирҭагӡаны. Анаҩс иацаҳҵарц сҭахын, иаҳдыруеит, 1921 шықәса, март 4, Асовет мчра Аԥсны еиҭашьақәдыргылеит. Аха усҟантәи аамҭазыҳәан Ешбагьы Лакобагьы Ҭырқәтәыла иҟан, Аԥсны иҟаӡамызт. Ҩымш рышьҭахьоуп Аԥсныҟа ианыхынҳә. Убри шәгәы ишԥаанаго, абри 1921 шықәса азыҳәаны Аԥсны аҳәынҭқарра аиҭашьақәыргылара ҳажәлар рзыҳәан ҵакыс иамаз? Асовет мчы ашьақәгылара, нас, иара убри ҩажәак рыла иаҳҳәап, изаҳауа рҟнытә иара шыҟалаз абра иумҳәар уамсыр ҟалаӡом. Ешба, Лакоба, Инал-иԥа, Дамениагьы абас Москвантә Ҭырқәтәыла ирышьҭит адҵа ӷәӷәақәа рыдын. Абарҭ аԥсуа диаспора иҟаз Ҭырқәтәылаҿы, уи адагьы убас еиԥш убра Нестор Лакоба Ҭырқәтәыла даныҟаз, убри убраҟара, убра дырдыруа дҟалеит. Иара убас иҿкааны абарҭ иҩызцәа еицқәаз аҿы ацәажәара бзианы илан, днықәгылан дахцәажәоз, дахьдәылоз, инапаҿы иааигәа убас еиԥш, убра уи уажәы зегь ҳзаҳәом, аха ари изацҵаз иумҳәар ҟалаӡом, абас иара иус Москва имгәаԥхо абас аус шымҩаԥигоз. Аха иацҵо, ани абра ишуҳәоз еиԥш, абарҭ ирыԥхьаны иааргеит, амза 6 рзы аревком еилатәеит, дара аурысқәа ракәын имҩаԥазгоз, аиҳабыра ахантәаҩы аревком еиҳабыс Ешба дҟарҵеит, аревком ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩыс Нестор Аполлон-иԥа Лакоба дҟарҵеит. Ақырҭтәыла иаҭахымхеит. Аревком ҳәа иҟалаз аҿы абри дырнапаҿы иҟазар рҭаххеит. Аԥсны аҳәынҭқарратә статус рзымчҳаит. Аиеи, абри рзымчҳа иаԥырхагахо иалагеит. Уи дара насгьы уажәы ари зегьы ирдыруоуп, Ленин иахьгьы ателеграмма дәықәырҵеит, Аԥсны ахақәиҭра шаиуа зегьы, уи уажәы ҳаамҭа уи аҿы иаагом, аха абри Қырҭтәыла иаразнакала абри ҳнапаҿы иаагоит ҳәа иалагеит. Арҭ ревком ҳәа уажәы Ешба ус еиԥш дахагылт, Лакоба ус еиԥш дахагылт, дара Аԥсны еиҳабны, аха егьырҭ ируамызт. Ара еиҳарак изымуаз Орџьоникиӡе иоуп. Нас Баҭым иқәшәеит. Баҭым иқәшәан, Ешбагьы Лакобагьы рымуит. Аԥсны ахақәиҭра иара ахьӡ шыҟаз абарҭ егьырҭ ареспубликақәа зегьы ишырҳәоз еиԥш, Аԥсны азы ирҳәо абас еиԥш иҟарҵеит, зегьы иддырҳаит. Аха абри хыԥҽыган иҟалеит. Акьырахь уи иҟарҵоз, идыруаз зегьы уи ашәҟәы аҿгьы уԥшаауеит, акгьы иҳәам. Абри Сталин уи дархагеит. Сталин, Ленин убас иҩуан џьара. Абарҭ Ленин ишәҟәқәа нас ирацәаӡоуп атомқәа. Убра џьара иануп убас. Иҳәеит, уара, Сталин, иҳәеит, Чамзин, иҳәеит, Кисловодск дәықәҳҵеит ԥсшьара, иҳәеит. Иара, иҳәеит, аԥсшьара ацынхәрас, иҳәеит, апроблемақәа, иҳәеит, иӡбоит, иҳәеит. Проблемас иӡбоз Сталин Кисловодск Назаретян ҳәа иҟан, ерманык, абри диԥхьан дааганы Аԥсны уцоит, иҳәеит. Аизара мҩаԥганы, иҳәеит, Аԥсны Қырҭтәыла иацҵатәуп ҳәа абра дааишьҭит. Ари Абри уамала џьаргьы иҟаз иуқәшәаӡом адокументқәа, ҳасовет аамҭазы ари совершенно секретные ҳәа изнызқәа роуп. Уа иҟоуп даҽакгьы, уи ишәҳәаз ахҭыс, иҟоуп даҽакы, аекономика аганахьалагьы Аԥсны ахәаҽра далагеит. Ус иҳәеит. Уи Сталин ииҳәаз. Ааи, Аԥсны хәыҷуп, аекономика аганахьала ахала ахы зныҟәго иаҟаӡам, убри аҟынтәи Қарҭ иадлар Аԥсны шәҭык акаҷуеит ҳәа нас. Аха ара, нас, аизара ҟаҵаны, абра раԥхьа аилатәара ҟалеит. Абри ревком ҳәа изысҳәои? Ари иарбан, партийная организациа. Оргбюро Абхазиа ахьӡын. Урҭгьы рхы рнахәон, абни Оргбюро Абхазиа ахьӡын. Абни Коммунистическая партия Грузии иахьыҟамыз. Абарҭ еилатәаны, абас еиԥш, абра, абас аимак, аиҿак, ари разнакала уажә иузыҳәом, аха уамырхасит, абра, абри Сталин, Сталин, Москва, Сталин имацарагь дыҟаӡамызт. Аиҳабыра дуӡӡа иман даҽаӡәгьы, Енукиӡе ҳәа, ижәдыруеит. Абас еиԥш дара ақырҭцәа рацәан уа. Амч ӷәӷәаны ирыман. Абас еиԥш иқәыргьежьуа, иқәыргьежьуа, 31-нӡа инаргеит. 21, 22 шықәса рзы, нас аиқәшаҳаҭрак напаҵаҩшәа дыҟарҵеит, анс, арс, 1922 ашықәса рзы асъезд ыҟан, абри асоветқәа реизара ду, февраль 1922 азы, убасҟаны иӡбын Аԥсны алахьынҵа абрахь идырхеит Қырҭтәылаҟа. Аха ишыҟаз убра договорная Абхазиа ҳәа иҟарҵеит. Макьана рымчқәа еиҟаран, ҳәынҭқарракны иҟамлаз. Уи аиқәшаҳаҭра, не, договорная республика. Абри аҿы абас иҟаҵаны, уигьы иӷәӷәан, уигьы автономиаӡамызт. Амч аман. Абас еиԥш абри зегьы абри аамҭаз, нас иара Ешба, ижәдыруазааит, аӷьеҩҳәа даҿагылт. Қырҭтәыла уи дахьаҿагылаз иҭыԥгьы ицәыӡит ашьҭахьы. Ижәдыруеит, ара дамхны, Қарҭҟа дыргазшәа, ҭыԥк иҭшәашәа ҟаҵаны џьшьаны, ну, дагьыжьымызт, уи иаҟара иужьыз аӡәгьы дзыҟамызт, аха уигьы уааз, ара иара Нестор имацара даанхеит. Нестор убасҟан 1922 шықәса убри асъезд аҿы иара дҟарҵеит асовнарком ахантәаҩы ҳәа, Аԥсны асовнарком ахантәаҩы ҳәа аиҳабыра иара ирҭеит. Уанӡа аревком ыҟамзи, аревком аҿы Ешба дыҟан. Ари асовнарком аныҟарҵа, ара Лакоба дахадыргылеит. Аԥсны иара, нас, иусқәа дылон, иусқәа рацәан, абас еиԥш, нас аконституциа алагеит, аконституциа аимакра ҟалеит. Убри аконституциа ҳалацәажәарц сҭахын, 25 шықәсазы ҳәа ирыдыркылаз Аԥсны аҳәынҭқарратә статус арбан? Убри аконституциа аҿы, 1925-тәи аҿы, астатус, абри заҳҳәаз астатус, ареспублика, аиқәшаҳаҭратә республика ҳәа иҟаз, абри астатус арбан, уи бзиан, даара ихырбаз, ус еиԥш, аха уигьы иаанымгылаӡац, 1927 шықәса дарагьы ҿыцны ирыдыркылт. Ааи, Қарҭ анрыдыркылоз иара ишьҭырхит азҵаара. Аха убра ихрыдыркылаз, аха ихцалак уи уеизгьы иаҳа инеиҵыхны Аԥсны иамақәоу азинқәа, абас еиԥш даара инеиҵыхны ихцалак дара рнапаҿы изаамгаӡеит 27 шықәсазгьы. Иаҳдыруеит, февраль мза 1931 шықәса азыҳәаны Аԥсны аҳәынҭқарратә статус автономиа аҟынӡа иларҟәны Қырҭтәыла иаларҵеит. Убри шыҟалаз маҷк иадамхаргьы ҳалацәажәарц сҭахын. Ҩажәак рыла исҳәоит, 1922 шықәсазы ирыдыркылт асессиа, ЦИК асессиа ҳәа иҟан, абри ацИК асессиаҿы убас еиԥш ирыдыркылт, ажәа, аконституциаҿ ажәа амхзааит, абри уанӡа иаҳҳәоз аиқәшаҳаҭратә республика ҳәа. Убри сырҳәаз, убра ианҵазааит автономтә республика. 1932 шықәса. Уи асессиаҿоуп. Ашьҭахь 1931 шықәса рзы, февраль азы асъезд ду ҟалеит. Асъезд ахьыҟалаз, убра убас ианырҵуан, иамхзааит. Нас абри ишысҳәаз убарҭ ҟаҵаны, Ишьақәнарӷәӷәеит асъезд абри ирыдыркылаз ақәҵара. Ишьақәнарӷәӷәеит, аха ашьақәырӷәӷәара ус ианырҵеит, абри шьҭанахыс Аԥсынтәыла, Қырҭтәыла рҿы иалалазааит, в составе Грузии, на правах автономия. Абра иуадырбеит, абри ҟалеит февраль 1931 шықәса рзы. Уанӡа иҟан ус Совнарком и ЦИК ҳәа. Абарҭ Совнаркомгьы ЦИКгьы, аиеи, акы ықәхтәуп рҳәан, Совнарком ықәыргеит. Иара Нестор Лакоба дҟарҵеит. Шьҭа ЦИК деиҳабхеит. Аиеи, аха ЦИК аиҳабыс ахантәаҩыс дҟарҵеит, председателем ЦИК Абхазии. Иаҳдыруеит, макьана Нестор нас ЦИК дахагылан, аха Аԥсны аҳәынҭқарра иара дыҟанаҵы аҭагылазаашьа еиҳа еиӷьын даныршьаамышьҭахь аасҭа. Да. Убри иаҳдыруеит, 1931 шықәсазы, уанӡагьы уи ҩба-хԥа шықәса раԥхьа иара СССР аҩныҵҟа шьҭа азҵаара шьҭырххьан аколлективизациа, аиндустриализациа азыҳәан. Да. Аԥсны аҩныҵҟагьы ишьҭырхит абри азҵаара, аха уа Аԥсны ишымҩаԥысуаз, СССР ишымҩаԥысуаз аҩныҵҟа ареспубликақәа рҿы зынӡа ихаз-хазын. Убри ҷыдарас иамаз, насгьы изыбзоураз убри ҳалацәажәарц сҭахын. Убрагьы иаармаҷны исҳәоит, ажәлар еизеит, ақыҭақәа рҿы еизо иалагеит 1931 шықәса рзы. Џьоукы изырҳәоз, абри аколхоз ахь ҳшымнеира. Дыдыԥшь ныха инеины ақыҭақәа, ажәлақәа ицаны, Гәдоуҭа араион еиҳарак иԥон аколхоз ахь ҳшымнеиуа. Нас уи Аҷандар иҟан, зегьы ҭыԥқәа рҿы иҟан, егьи, аиҳа асход ӷәӷәаӡаны аизара дуӡӡа ахьыҟалаз Дәрыԥшьоуп. Дәрыԥшь. Аиеи. Уи ауаа аднагылоит, иара Бериа дааит, апулемиотқәа иманы, астанковый пулемиотқәа, абарҭ аԥсаа ирзыркны иманы, урҭ ибзиаӡаны иаадыруеит, шаҟа игаз, ишыҟаз, абарҭ ирызкны иқәсхуеит ҳәа, абас дааит. Нестор Лакоба иан Шьахәсна ажәлар раԥхьа днеины дгылт. Ажәлар иҿымсраз. Уи ишырҳәақәо иҟамызт, иара Несторгьы даара ус иуит, Сталин иахьы абас дзықәшәаз Сталин иеиҳәеит, Сталингьы абри еиликааит. Сталин Аԥсны бзиаӡаны идыруан, изымдыруаз ҳәа даара имаҷын. Ара ажәа ҳтәаны ҳаамҭа маҷхеит, аха идибыр ҟарҵеит Нестор Лакоба абарҭ ииҭахыз, аԥсаа еиқәирхеит аколхоз аҿы, убасҟаны ус еиԥш мчыла аӡәы днарго дтәаны, абас еиԥш аус даара аус азиут, уаҳа. Уа ус рҳәеит, нас ажәларгьы Нестор даанӡа ҳаимбӡом рҳәеит, ииҳәо ҳаҳаанӡа ҳаимбӡом рҳәеит, уа даҽакгьы ацысҵарц сҭахуп, исԥыхьашәеит адокумент, уа ус иарбоуп, абри ишәҳәаз аколлективизациа азыҳәан аԥсуаа зылԥха ҳаураҿы инеины иқәуан, ишаламло аколхоз егьи ҳәа. Иҟоуп даҽакгьы, аԥсуаа убысҟан еизаз ирҳәон, ҳара, рҳәеит, атрактор дуқәа ааганы, рҳәеит, ара Аԥсны адгьыл ҵакыра маҷуп, рҳәеит, ара ҳнышә, ҳабацәа рнышәынҭра атрактор дуқәа ааганы иқәаҳҵаӡом, ҳабацәа рыбаҩқәа аҵаҳхӡом ҳәа, абас еиԥш изҳәоз адокументқәагьы ыҟоуп. Анаҩс аҭагылазаашьа абри маҷк ҳалацәажәарц сҭахын, Сталингьы, Бериагьы, Нестор Лакобагьы реизыҟазаашьа шыҟаз. Иаҳдыруеит, иара Нестор Лакоба ибзоуралоуп Бериа Сталин дшидырызгьы. аусура дышидикылазгьы ибзоурала, убри маҷк ҳалацәажәарц сҭахын. Ишыҟалаз усоуп, абри аиҳабыраҿы инеира Бериа. Бериа даан Лакоба диҳәеит: усыцхраа. Запискак, қьаадк аҿы, Орџьоникиӡе иҩуеит Нестор ихьӡала. Азаписка нас уажә аибашьра ҟалаанӡа иаабахьаз акәын, уажә нас адокументқәа рацәаны иӡит. Иара саргьы исыман абри акопиа. Аха шьҭа иҳамам, аха измоу ыҟоуп иара. Убра убас иаҳәоит, иҳәеит, абас иҩуеит Серго Орџьоникиӡе. Иҟоуҵо закәызеи, Нестор? Ишԥакәыз абри Сталин иҿы узихашшааит, абри зыҟоуҵо, урысшәа уҳәозар, убас иануп, какую свинью нам подложил? Аха уи отношениақәа Аԥхьа ибзиан. Лавренти иҩны днеиуан, дтәон, зынӡа абас еиԥш иҟан. Аха ари уаҩы мыждак иакәын. Ара хәыҷык ҳаццакны иаҳамҳәаз убриоуп. Абри 1932 шықәса рзы, 1931 шықәса иҟаз жәбоит, 1932 шықәса рзы Лавренти даалаган авыговор иҭеит. Изауа абри Лакоба иоуп. Абраҟара аиҳабыра изҭаз иара иоуп. Абри амшьҭахь авыговор иҭеит. Убри аҳәара уамак иаҳамҳәо, иара аҳәара иҟаз. Убри ашьҭахь Лавренти дааин, уажәы ари иҵахыҟоу абна дааин, нас усқәак иман, дшааиз аниаҳа, Нестор иҩызцәа иманы дынкылст. Авестибиуль аҿы иҿаҳаит. Дцон, Лавренти дылбааны дцон, ддәылҵны дҳазаҿыз арастәы. Нестор дышнеиуаз, Нестор аԥхьа игылан, иҩызцәа иашьҭахь игылан, егьигьы дзыхьчоз ауаа ицын, ианааиҿагылаҵәҟьа, егьи инапы ддәықәиҵа, инапы акрызацәырҳәа, саҿеиҳәа, Нестор дыкшеит. Убриаҟара игәы иалан, уара аиҳабыра уиҭазар. Ари ҟалеит 1932 шықәсазы. Аиҳабыра уиҭазар, абас, нас, шзыҟоуҵоз ҳәа. Уи, нас, уажә даҽакала уахәаԥшуазар, ишԥаҟаиҵоз ҳәа. Ну, абас иҟалеит. Ателохранительцәа еибашьхьан, егьаагымхеит. Лавренти егьҟамлазшәа зынӡа, ус ҟашәымҵан иҳәан, атапанчақәа, иџьабақәа, нас, иџьабақәа, нас, атапанчақәа аҭрақәа ирҭарҵеит. Ладырҟәит, егьҟамлазшәа, акы имыхьызшәа, дындәылҵны дцеит, ихараз иҟаиҵаз идыруан. Абра абас еиԥшгьы аус ҟалеит, абри зыхҟьаз, абри убраҟара ихымҩаԥгашьа ҿаасҭан абри ауаҩ. Иаҳдыруеит, убри ахҭыс ашьҭахь еиҳагьы рҭагылазаашьа, реизыҟазаашьа еиҳагьы. Мамоу, нас избзиахазшәагьы ҟалеит. Уи изыбзиахазшәа, аха. Нас Пицунда акатер, Сталин дзықәтәаз акатер еихсызшәа иҟалеит, ахысра ҟалаҵәҟьеит. Уи иаадыруеит, аха абри ҟазҵаз аԥсуаа роуп ҳәа. Бериа дықәгылеит, да. Да, Бериа иоуп еиҿызкаа, абри иҟарҵазшәа, Лакоба итәқәа иҟарҵазшәа. Уи иқәнагаз ҳаԥсуаагьы убри иахҟьаны иршьыз ыҟоуп, егьи аусқәа убраҟара уажәы. Иаҳдыруеит Нестор Лакоба аԥсуа ҿар акыр дрызҿлымҳан. Усҟантәи аамҭа азыҳәан Москва аҵара иҭаз ыҟан, Қарҭ аҵара зҵоз ыҟан, аха даннеилак дрызҿлымҳан, ирыгу-ирыбзоу ирамҳәаӡакәа маӡалагьы дрыцхраауан. Ииҳәоз акы заҵәык: шәара, иҳәеит, иахьа аҵара шәҵоит, шәыԥсадгьыл ахь шәхынҳәуеит, иҳәеит. Аха ԥсуаҵас шәымхәыцыр, шәаԥсуара шәаԥхьа ишәмыргылар, ҳҳәынҭқарра ԥхьаҟа ишәызгаӡом ҳәа абас дрылабжьон. Убри маҷк ҳалацәажәарц сҭахуп. Сара излаздыруа, абри аҵара Москвоума, абас аҵара дуқәа рахь иршьҭуаз, иара изымдыркәа уаҩ дымцеит, ижәдыруазааит. Алԥшаарагьы иашан. Алԥшаарагьы ҟаиҵуан, иара, нас дыззымдыруа Москва днеины, дара абарҭ аҵара ахьырҵоз рҿы дымнеикәа, иԥымлакәа, абас еиԥш, уи убас еиԥш пату ақәиҵон аҵара, акультура, абри изакәызаалак, нас иара академиа, аиеи, академиа, Мари академиа ҳәа, уи иҟазҵаз, иҟазҵада? Иҟазҵазгьы аԥсуа бызшәа иазкны академиа иаԥшьызгаз, иҟазҵаз иара Нестор. Иара уи академиа ҭҵаарадырратә адагьы абри ажәлар ракадемиа ишырҳәо, аԥсуа академиа аиҿкаара убригьы игәы иҭан, аха уи иара даара апланқәа рацәаны иман Аԥсны азы, нас уи уажәшьҭа ҳалагаргьы, уи хазны ицо акоуп уажәы иаҳзыҳәом. Исҭахын даҽа зҵаарак ҳалацәажәарц, иаҳдыруеит, 1935 шықәса азыҳәан хаала иалымҵуашәа анырба, Нестор ус ишуҭахыз унапаҿы дузаагаӡомызт, иԥсадгьыл алахьынҵа ижәларратә еиԥш дазхәыцуан. СССР НКВД аиҳабыра ирҭарц иақәикит, иара Сталингьы аицәажәара рыман егьин, аха Нестор дақәшаҳаҭымхаӡеит. Избан, шәгәаныла? Нестор дҟәыӷан. Уаҳа ари Генрих Иагода ижоуп, егьи абарҭ аҭыԥ аҿы абра назгоит ҳәа даҿын Сталин. Абри, убрахь, уи абри 36 шықәса зны диԥхьеит, даҽазны диԥхьеит, Москва дцо даауа дықәын Нестор Лакоба убри аус азы. Аха дақәшаҳаҭымхеит. Ари ас еиԥш иҟаз аус, нас ибон, иҟаз аус изакәыз ибон, дақәшаҳаҭымхеит, уи ҟәыӷара ҟаиҵеит, дшақәшаҳаҭымхаз, убри ашьҭахь Сталин дааҳәуан. Абни иара ииҳәаз хы ҟаимҵаз. Ус иҟамлаӡацызт, Сталин ииҳәаз аӡә мап иҳәон, иҟаиҵон. Аха абри, абриаҟара аиҳабыра ду ииҭон, мап иҳәеит, дақәшаҳаҭымхеит, абас еиԥш. Убри нахыс Сталин Лакоба иганахьала иҽеиҭеикит даҽакала. Убри иахҟьаз рацәоуп убри аус. Иаҳдыруеит, декабр анҵәамҭа азыҳәан акәын Нестор Москвантәи дхынҳәит, ажәлар Гәдоуҭа актив еизганы ирылеиҳәеит, нас игәалаҟазаарагьы бзиан, ҳазҵаарақәа зегь ӡбоуп, иҳәеит, убарҭ иреиуоуп, иҳәеит, абарҭ ҳашьцәа амшын нырцә иҟоу амҳаџьырқәа рызҵаарагьы, иҳәеит. Аха аус хәыҷқәак рыӡбараз Қарҭ ицатәуп, иҳәеит. Қарҭ умцан ҳәа иҳәон абыргцәа. Иҟоуп уа ишьамхны шгылазгьы. Аха Бабиа Чачын иахьынӡасгәалашәо, дшьамхнышгыла Нестор умцан иҳәеит Қарҭ. Аха зегь акоуп, Нестор дцеит, еибгалагьы дзымхынҳәӡеит иԥсадгьыл ахь. Шәгәы ишԥаанаго, изыхҟьеи убри иқәгара? 26-азы, декабр азы, 1936 шықәсазы Қарҭҟа дцеит Нестор. Дахьнеиз, асасааирҭа, агостиница «Ориент» захьӡыз, убра даангылт. 27-азы далатәан апартактив Қырҭтәылатәи. Диԥхьеит, Бериа диԥхьеит, аҩныҟа уааи ҳәа. Аҩныҟа дышԥанеиуаз, ари аҭакгьы ҟаимҵеит. Нас иԥҳәыс асра далагеит. Аҩнынӡа уааир игәыхьыз зегьы абас еиԥш. Уигьы мап цәит. Уа иаҳамҳәаз, егьи еицәҳаит иӷәӷәаны. Аиеи, уи изаҳҳәаз уажә аамҭак рзы уи еицәҳаит иӷәӷәаны. Ихеицәҳауишьо, иара иҿы днеины, Нестор иоуп иҟазҵо, иара иҿы днеины мамоула деицәҳаит. Уи нас аамҭаӡ агәаҭҳәа исымҳәеит акәымзар. Нас Лавренти иан ателефон дасуан, Нестор, иҟалозар уааи, ари бзиа иубо афорель ӡны иҳамоу иуҿасҵар сҭахуп, егьи абас еиԥш дезмал бызшәатәы, аиеи, амни аҭакәажә иҿы дыԥхашьан, дцеит. Акыр феит, акыр жәит, аҩгьы ржәит, афорельгьы феит. Нас атеатр ахь дыргеит. Лавренти иԥҳәыси иареи ари атеатр ахь дыргеит. Атеатр аҿы иштәаз аԥсра далагеит. Убрантә дааит асасааирҭа дахьыҟаз, аԥсра даҿын, ауаха ашамҭа рҿынӡа, нас абра шәиқәымшәҭагьы, ирҭахыз ауаа рзымшааитагьы, абас еиԥш асааҭ 4 рзы, ашамҭазы, рыцҳа дыԥсит иара, амза 28, ашьыжь асааҭ 4 рзы иԥсы ааихыҵт Нестор. Амала дыԥсаанӡа иҳәон, ари сызшьыз ҳәа иааҭкааны, ахә шиҭаз иааҭкааны иҳәон, убас иԥсгьы ааихыҵт. Ас дрыманы, иаразнакала, нас амедик иаҭаху, нас аусқәа ҟаҵатәуп, ас еиԥш ианыҟала, аха иҟарҵозеи? Зегьы абри убас еиԥш иҟарҵеит, абри ахә шырҭаз узымдырратә. Ашҳам шилоу умбартә. Ашҳам шилоу умбаӡакәа зегьы абри дырҟьаны, зегьы ирҳәарахқәа зегь ҭыганы, зынӡа акымзак ыҟамзи, изакәызаалакгьы абас еиԥш иҟаҵаны, абас еиԥш, нас арахь идәықәырҵеит, Аԥсныҟа аӷба дақәҵаны дәықәырҵеит. Адәыӷба. Адәыӷба, аӷба, нас, адәыӷба. Адәыӷба Кьалашәыранӡа иааит. Арахь усҟан иҟаӡамызт, амҩа ыҟаӡамызт. Нас убрантә дышьҭыхны дрыманы иааит. Уи, ну, амза 31 декабр азы анышә дарҭон. Нестор Аԥсны зегьы изеит. Аха абра уамашәа иубаратә иҟоу, ателеграммаҵәҟьа ааимышьҭит Сталин. Сариа асы уажәы-уажә днеины дҭҵаауан иԥҳәыс, крааишьҭхьоума, крааишьҭхьоума, аха. Ара дахьааиз, нас даҽак иацҵауа, аамҭагьы цеит, аха шәдәылҵ лҳәан, зегьы ауаа дәылҵит, ани икәыԥ ахьыҟаз данаарга. Симаджиев Иван Григорьевич, Григори-иԥа ҳәа дыҟан, иара иҳақьым иакәын. Уихәаԥш ануҳәа, шьуп, иҳәеит. Ну, уи зегьы идыруп, дыршьит. Абарҭ рҩыџьагь, сара сгәаанагара ус иҟоуп, Сталингьы ибз алоуп абри аус ашьра. Иуадаҩуп, дырраҭарак аҳәаақәа ирҭагӡаны уаха ҳазлацәажәо Нестор Аполлон-иԥа Лакоба изкны ажәаҳәара, дызнысыз иҭоурыхтә мҩа зегьы аарԥшра. Аҵыхәтәан исҭахын лкаақәак ҟаҳҵарц. Иҟасҵап, иҭахызар. Зегь раҳа абра ҳара иҳәатәу даара ирацәоуп. Аха абри аҭагылазаашьа, абри атәы ҳамҳәар ҟалаӡом. Дзықәшәаны дыҟаз Нестор. Абри иҭыԥ, имакра. Даара ума дықәшәан дыҟан. Абыржәы ҳҭагылазаашьа уахәаԥшуазар, убасҟангьы иҿурԥшыртәы игәныҩуа џьара-џьара. Ауаҩы абри дықәҵааит. Еиҿызкаауаз, уи еиҿызкаауаз зыхьӡқәа ҳҳәақәаз, уи Лавренти иакәын уа усҟан. Сталин далаӡамызт, Сталин иаҳа дихьчон рыԥхьа. Иаҳҳәап, 1930 шықәса. Убас еиԥш иҟалеит. Иа даныҟамыз, иусура дамырхит. Аӡәгьы дҟарҵеит. Иҭыԥ аҿы аӡәгьы дҟарҵеит, убри ихьӡ заҳҳәар. Нестор даакылсын, дныҩналан, итапанча ааҭиган, астол аҿы инықәиҵеит. Ари иаанагоз, ари ртәы рызегь иҩны ицеит, абас еиԥш. Нас Сталин иеиҳәеит, абас, абас ҳәа. Ианиҳәа, иҭыԥ аҿ дшәыртәеи иҳәеит, уаҳа акымзарак, игылқәагьы ыҟоуп, игылгьы ҳа уигьы иҵыхнагьы иҳамоуп, нас уи уажәшьҭа ирацәоуп, игылгьы иҳәеит, аха иара иҳәеит, иус даара еиҿкаауп иҳәеит, ауаҩы игқәа егьа иҟазаргьы, иҭыԥ аҿы дааншәыжьроуп аниҳәа, убас еиԥш иҟалеит 1930 шықәсазы. Абри есқьынтә урҭ ақырҭцәа ракәӡамызт. Урҭ ахарҭәуан, аха иҟазҵоз ҳажәлантәқәа ракәын. Еилкаауп. Убри абас еиԥш, уажәтәи ҳаамҭагь ҳазҭагылоу, абас иаҳмыхьааит. Иара убасҟан убас изырмур, абни 1911 шықәсаҿы иҟалаз, егьыҟаиҵаӡомызт. Имч ладырҟәит убри ала. Еилкаауп. Абри ауп лкаас иҟасҵауа. Саргьы аҵыхәтәан лкаақәак ҟасҵарц сҭахуп. Уаха нас Нестор Аполлон-иԥа Лакоба адырраҭарак аҳәаақәа ирҭагӡаны ихцәажәара уи иуадаҩуп, аха иҟалап иҵегьы иҭҵаатәызар убри аамҭа, избанзар, иахьагьы иҟоуп архивтә материалқәа макьана ицәыргам, макьана иҳамбац, макьана ицәыррымгогьы. Сгәы иаанагоит, аҿар, изызҳауа аҿар рҭоурых рдыруазароуп, еиҳараӡакгьы убри аамҭа, иаҳдыруеит анаҩс иаамҭа, иааиз аамҭа, 37-тәи ашықәсқәа роума, уи нахысоума, аԥсуаа ирхыргаз иахьа, нас, иҟоу ахҭысқәа, иахьа иаҳҳәоит ҳбызшәа зыԥсыҽхеи, иҳахьи, ҳдемографиатә ҭагылазаашьа ус изыҟалеи ҳәа, аха убри зегьы убрантә иаауашәа сгәы иабоит, иҵегьгьы ҟалап, инарҭбааны аҭҵаара аҭахызар, иара Нестор Аполлон-иԥа ихаҭарагьы. Уахатәи ҳаиҿцәажәаразы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, ақәҿиара дуқәа шәзеиӷьасшьоит. Ҳтелехәаԥшцәа, аҵх алԥха шәоуааит, абзиараз.